Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas, inna rabbi amarani an u'allimakum ma jahiltum mimma 'allamani fi yawmi hadha. Kullu malin nahaltuhu 'abdi fahuwa lahu halal, wa inni khalaqtu 'ibadi hunafa'a kullahum wa innahum atadhum asyayatin fadalathum 'an dinihim wa haramtu 'alaihim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana wa inna Allaha nazara ila ahli al-ard famaqatahum wa arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli al-kitab. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, muka surat 49, yang bermaksud, wahai sekalian manusia, sungguh Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyuruh aku untuk mengajarkan apa yang tidak kamu ketahui, sesuatu yang telah diajarkan kepadaku hari ini, yaitu sesungguhnya seluruh harta kekayaan yang aku berikan kepada hambaku halal semuanya baginya. Sungguh aku ciptakan hamba-hambaku dalam keadaan semuanya condong kepada agama yang lurus. Lalu syaitan mendatangi mereka dan menjauhkan mereka dari agama. Aku perintahkan mereka agar tidak menyekutukan aku dengan sesuatu yang tidak aku turunkan bukti kebenaran padanya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi kesempatan kepada penghuni bumi, lalu Dia mengazab mereka, sama ada yang Arabnya atau yang bukan Arabnya, melainkan beberapa orang daripada ahli kitab. Dari hadis ini terbukti jelas bagi kita bahwa manusia asalnya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan lurus.
Fitrah kejadiannya yakni lurus, condong, cenderung kepada agama suci Allah. Lalu syaitan telah menarik mereka, memisongkan mereka, sehingga mereka menghalal apa yang Allah haram dan mengharamkan apa yang Allah halal, menyekutukan Allah, hingga Allah Subhanahu wa ta'ala menyiksa mereka walaupun mereka telah diberi peluang masa yang lama untuk menjadi hambanya yang baik. Kita akan terus bicarakan bab yang ketiga dalam kitab Talbisul Iblis, yakni At-Tahzir min Fitani Iblis wa Makayidi. Mengambil sikap berwaspada terhadap fitnah dan tipu daya iblis laknatullah alaih. Di dalam beberapa siri yang lepas, bab yang ketiga, untuk bab yang ketiga ini kita telah pelajari dan selesai sudah tentang yang kaitan dengan ayat pertama yang dicantumkan dalam buku ini, muka surat 46 dan juga muka surat 47, di mana dalam buku itu tersebut dicantumkan ayat-ayat Allah yang memberi peringatan kepada kita supaya berhati-hati, supaya sentiasa berwaspada, janganlah sampai mengikuti khutuwatis syaitan, langkah-langkah syaitan. Dan apa itu langkah-langkah syaitan telah kita pelajari sama, sesuai dengan tunjuk ajar Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Sebagiannya seperti mana memakan atau mengambil atau memanfaatkan benda yang diharamkan oleh Allah, bakhil, israf, berlebih-lebihan, itraf, bermewah-mewahan, tabzir, pembaziran, riya dalam infak, masuk langkah syaitan, berhukum kepada hukum selain yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mengambil manhaj selain manhaj yang telah ditetapkan oleh Allah. Juga termasuk langkah setan yang telah dipelajari sama, yakni setan menyeru, mengajak manusia kepada kekufuran, dan selepas berjaya setan akan berlepas diri, mempermainkan ayat-ayat Allah, mempersendakan hukum-hukum Allah yang biasanya bermula dengan sikap meragui akan kebenaran mutlak yang ada pada syariat Allah. Mula-mula meraguinya, kemudian menyalahkannya, dan seterusnya menentang. Langkah-langkah inilah langkah yang dilakukan oleh syaitan. Permusuhan
dan kebencian sesama muslim. Ini termasuk langkah syaitan yang popular sekali, disebutkan banyak dalam ayat Quran. Menyemai benih-benih kebencian, permusuhan sesama muslim. Yang kadang-kadang puncanya hanya benda remeh, atau bahkan kadang-kadang tidak diketahui apa sebabnya, karena sebab dicari-cari kemudian. Hingga peringkat elok gaduh dahulu. Tergaduh dulu apa puncanya, nanti cari dululah apa punca dia. Itu sudah sesat sungguh. Kalau orang gaduh tahu puncanya itu pun tak boleh. Orang nak gaduh mencari alasan untuk bergaduh itu pun tak boleh. Ini karena ketagih gaduh dahulu. Setelah puas baru cari apa puncanya, tak tahulah. Baru cari. Ini sangat parah. Dan ini adalah syaitan yang Allah nyatakan ini sangat bahaya, khasnya pada zaman kita sekarang. Kena berhati-hati dan berwaspada. Tidak harus kita terpedaya dengan langkah syaitan yang satu ini. Karena yang terakhir ini nampaknya begitu ketara sekali di negara-negara yang majoriti umat Islam. Pergaduhan, pertengkaran, percakaran. Lihat firman Allah dalam surah Al-Isra ayat yang ke-53. Surah Al-Isra ayat yang ke-53. Ini langkah syaitan yang perlu dielak. Berhati-hati, waspadai dengan cermat, sikapi dengan cerdik dan cerdas. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, surah Al-Isra ayat 53. Wa qul li'ibadi yaqulu, dan katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku supaya mereka mengatakan allati hiya ahsan. Tengok, suruh umatku, suruh hambaku wahai Muhammad supaya mereka bercakap, berkata, mengeluarkan ucapan, memilih kata-kata yang ahsan. Siapa yang disuruh ini? Hamba-hamba Allah. Siapa yang merasa dirinya sebagai hamba Allah, Allah wajibkan bila nak bercakap, nak berkata-kata, pilihlah perkataan yang ahsan, perkataan yang terbaik, perkataan yang benar dan ikhlas. Sebab mungkin tanpa disadari, kalau tidak berhati-hati, sepatah kata yang keluar daripada mulut kita mungkin boleh mengoyak-oyak dan merobek-robek jiwa dan hati orang lain. Nampaknya ayat yang inilah Allah nasihati. Apa alasan, apa hikmah di sebalik perintah ini? Kenapa suruh memilih bercakap berhati-hati, bukan main lepah? Dia panggil main lepah ya. Kau tak apa-apa dengarkan. Perkataannya, wah, dahulu kadang-kadang semua yang pandai cakap yang bukan-bukan ni, dahulu BM dia
dapat kepujian. Maknanya bahasa Malaysia bagus dulu masa SPM. Takkan dahulu dah dapat keputusan BM cemerlang, sekarang cakapnya tak elok. Elok tak elok masa dahulu, jadi tak lulus. Alasannya tengok, Allah yang beritahu, sebab Allah yang mencipta kita, yang mencipta alam sebenarnya tahulah. Inna syaitan yanzahu bainahum. Cukup jelas. Karena syaitan ini yanzahu bainahum akan apa itu? Apa yang jauh? Menimbulkan perselisihan, pertengkaran, pergaduhan, percakaran, tendang menendang. Bainahum, antara mereka. Apa puncanya? Tidak pandai menjaga percakapan. Ini langkah syaitan, ini tipu daya syaitan. Lidah kita sudah mulai dikawal oleh syaitan. Sedangkan kekasih-kekasih Allah, bila Allah telah mencintai hambanya, dalam satu hadis sahih, hadis 40 pun ada, hingga peringkat, bila hamba-Ku berkata-kata, Aku yang akan menjadi lidahnya. Apabila hamba-Ku mendengar, Aku jadi telinganya. Bila hamba-Ku melihat, Aku menjadi matanya, kata Allah. Itulah itu wali Allah. Tapi bila bercakap, lidahnya bukan lagi istilahnya lidah yang dibimbing oleh Allah, sebaliknya dikawal, dibimbing oleh syaitan. Dengan sebab perkataan, ucapan. Dan ucapan tidak semestinya keluarkan suara. Mungkin dituangkan dalam tulisan. Sama ada tulisan yang bersifat kekal atau sementara dibukukan, kan agak lama. Kalau surah Al-Kahf, ya pagi itu aja lah, esok dah dalam. Ini hati-hati. Tapi inilah yang sering dilanggar. Jadi kita kadang-kadang sedih ketika semua ingin memartabatkan Islam, ketika semua risau Islam ini terancam, marah kepada orang bukan Islam karena sentiasa mengganggu Islam, tanpa disadari kita sebagai orang Islam telah merusakkan agama Islam. Jaga ucapan. Kerana ucapan yang tak baik, setan akan mengambil peluang. Inna syaitan kana lil insani aduwwam mubina. Allahu Akbar. Sesungguhnya syaitan itu adalah bagi manusia musuh yang amat nyata. Ini langkah setan, ini tipu daya iblis, ini fitnah iblis, ini kaid tipu daya iblis. Dan ini termasuk langkah-langkah. So masalahnya macam mana hendak melawan iblis? Ya, setiap kita kena pandailah menjaga ucapan. Pilihlah perkataan yang sopan. Saya katakan tadi, nak bercakap silakan. Hanya ada garis panduan. Kalau kita ingin syaitan menangis melihat kita setiap kali kita bercakap, Nabi telah memberi panduan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kan begitu dalam hadis sahih. Sesiapa sahaja yang beriman kepada Allah dan hari akhirat,
maka hendaklah ia bercakap yang benar, yang baik. Nak cakap silalah, tapi kena yang betul, yang baik, yang benar. Kalau tak boleh, Nabi kata, diamlah. Rasa-rasa dah ada bahan untuk bercakap benar, cakaplah. Rasa kehabisan yang benar, diam lagi, cari dahulu. Dan itu aja formula jadi orang mukmin. Hadis sahih riwayat Bukhari, hadis sebelum daripada Abi Hurairah. Selengkapnya Nabi bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah." Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan Rasulnya, jangan menyakiti jirannya, kawannya. Percakapan juga, tindakan juga. "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah." Siapa aja yang beriman pada Allah dan hari akhirat adalah memuliakan tetamunya. Akhlak juga. "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan." Siapa saya yang beriman pada Allah dan akhirat adalah bercakap yang benar, yang baik. Benar dan baik, sopan. Auliyasmut, atau diam. Kalau rasa-rasa dah tak boleh bercakap benar, diam. Suruh diam. Jadi menjaga perkataan dalam pergaulan, memilih perkataan yang sesuai dengan nas Al-Quran, yakni satu usaha, satu upaya untuk menafikan tipu daya syaitan. Tipu daya syaitan. Sebetulnya jamaah sekalian, kita hanya disuruh oleh Allah memilih perkataan yang macam mana yang membuat syaitan ini kecewa. Sebab dalam ayat tadi nyatakan, katakan wahai Muhammad, bagi tahu pada hamba-hambaku supaya mereka berkata yang terbaik, allati hiya ahsan. Kerana setan akan menimbulkan percakaran, perbalahan, pergaduhan, mungkin hingga peringkat bunuh-membunuh, berpunca daripada ucapan perkataan yang menyakitkan. Lalu apakah kriteria perkataan yang baik yang membuat setan ini kecewa setiap kali melihat orang mukmin? Baik, di dalam Al-Quran jamaah sekalian, yang pertama namanya qaulan ma'rufan. Ini satu, qaulan ma'rufan. Ini nomor satu. Qaulan ma'rufan ini maknanya perkataan yang baik, ma'ruf. Mari kita lihat dalilnya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah An-Nisa, qaulan ma'rufan. Contohnya dalam surah An-Nisa ayat 5. Jadi rupa-rupanya ini berkaitan dengan etika berkomunikasi dengan orang, etika bercakap dengan orang, etika bergaul dengan orang, menjaga ucapan dan kalimat. Pertama, pilihlah qaulan, apa dia? Ma'rufan, qaulun ma'rufun. Tengok dalam ayat 5. Itu dilakukan ya sebab penting. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Dan janganlah kamu berikan kepada kanak-kanak yang masih safi. Safi ini bukan bodoh. Safi ini hatinya masih kosong daripada ilmu, hatinya masih kosong daripada maklumat, sehingga harta mereka yang selama ini di bawah
jagaan kita, karena kita pemegang amanah untuk mengurus kekayaan si yatim ini. Karena yatim ini belum cukup umur, dia tak ada apa-apa maklumat, kemahiran, ilmu tentang macam mana nak mengurus hartanya. Yatim yang seperti ini dipanggil safi. Safi bukan bodoh, safi yang hatinya tak ada ilmu, tak ada pengetahuan. Dalam nasib ini, janganlah kamu berikan hartanya pada mereka. Teruskan kamu memegangnya, mengurusnya, mentadbirnya, dan seterusnya. Alladzi ja'alallakum qiyaman warzuquhum fiha. Samping kamu boleh terus menjaga harta mereka, maka berilah makan, minum, pakaian, rezeki mereka itu fiha, bukan minha, tapi fiha. Fiha itu karenanya, artinya kos perbelanjaan secara hidup anak yatim yang dijaga oleh seseorang janganlah diambil daripada harta anak yatim, tapi daripada keuntungan harta yang dikembangkannya. Jadi kalau orang diberi amanah menjaga harta anak yatim, katalah 30.000, dan tiap bulan perlu keluarkan belanja untuk sara hidup mereka, jangan diambil dari 30.000. Masa itu dia yatim baru umur 21 tahun. Budak yatim ni umur 20 tahun habis duitnya. Pasal dah diambil sikit. Allah tak kata itu ambil daripada kutaan. Artinya kewajiban si wali tadi mengembangkan harta anak yatim tadi, dilaburkan ke, diniagakan ke yang memberi keuntungan, dan sara hidup anak yatim diambil daripada keuntungan itu, sehingga ra'sul mal ataupun capital, modal itu tetaplah. Bahkan nanti bila diserahkan balik, amount dia bukan 30.000, mungkin sudah menjadi 150.000, mungkin sudah menjadi. Itu kewajiban. Waksuhum, jaga pakaian mereka. Kalau si yatim ini tanya, boleh tak saya sekarang ambil alih, saya nak urus sendirilah, harta aku ni pakcik, saya ginilah. Tapi kita tahu dia masih kosong, hatinya kosong, belum tahu apa-apa. Qulu lahum qawlan ma'rufa. Cakap kepada mereka dengan qaulun ma'rufun. Ini qaulun ma'rufun ini perkataan yang baik, yang tidak memberikan mesej yang salah. Walaupun kita belum bersedia menyerahkannya, beri kefahaman kepadanya bahawa kita belum menyerahkannya ini bukan kerana nak pulun dia, tidak, tapi nak menjaga kebaikan, kesejahteraan mereka. Jangan sampai keengganan atau kita belum bisa menyerahkannya ini, mereka fahami seolah-olah kita akan merampasnya. Tentu kita yang paling tahu, wali yang paling tahu apa itu qaulun ma'ruf, sehingga walaupun si yatim tadi belum dapat mengurus hanya sendiri, walaupun dia merasa tak mampu, akhirnya dia faham, oh ya, memang betul, elok pakcik teruskan dahulu sebab saya. Jadi sedikit pun tidak ada suudzon, tidak ada buruk sangka. Dan itu sangat penting. Sebab kalau si wali tadi katalah tidak pandai menyampaikannya, memberi kefahaman kepadanya, boleh jadi ia telah memberikan mesej yang salah, sehingga tidak artikan difahami salah oleh si yatim tadi. Qaulun ma'rufun itu satu yang Allah suruh. Jaga yang tadi dalam ayat yang dibaca ini, karena termasuk tipu daya syaitan ialah ni, adawah, menimbulkan kebencian, pemusuhan, berpunca pada apa? Perkataan yang tak baik, kalimat yang menyakitkan, kalimat yang menyakitkan. Itu yang pertama, qaulun ma'rufun. Yang kedua, masih dalam surah An-Nisa ayat yang 9 selepasnya, tak payah jauh-jauh. Ini yang kedua.
dalam percakapan, dalam berkomunikasi, dalam pergaulan. Inilah kalimat yang perlu kita pilih. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadidan. Yang kedua, qaulun sadidun. Pakai sin kecil ya, sadid, bukan syadid. Dan hendaklah takut orang-orang ini, mereka ini, jikalau mereka meninggalkan selepas mereka generasi umat zuriat yang lemah. Seorang mukmin hendaklah berfikir panjang, berwawasan jauh ke hadapan. Wawasan dia tidak salah memikirkan, jika nanti aku tiada, saya nak pastikan jika saya telah tiada, anak cucu zuriat generasi selepasku nanti mesti senang, tidak lemah. Tidak lemah ekonomi dia, tidak lemah pendidikan dia, tidak lemah moralnya, tidak lemah kesehatannya. Wajib setiap generasi memikirkan, jangan sampai generasi yang ditinggalkannya dzurriyah yang dhaifah. Jadi tak betul hadis yang menyatakan tak apa, setiap anak bawa rezeki masing-masing. Dia tahulah, saya dulu pun ayah tak ada pun harta warisan, senang juga. Tapi anak kamu nanti, biarlah ada, Allah cipta, ada lah rezeki dia. Ulat dalam batu pun hidup. Masalahnya anak yang ditinggalkan tu bukan ulat, tu masalah dia. Anak 16 tak ada ikhtiar untuk pastikan bila nanti meninggal macam mana anaknya. Tak apalah, Allah cipta, Allah bagi rezeki lah. Ini hadis maudhu', hadis palsu, jangan diikuti. Sepatutnya berfikir, macam mana nanti ya bila saya tiada? Cukupkah pendidikan anak cucu aku? Cukupkah kesehatannya? Cukupkah kesejahteraannya? Allah kata takut. Hendaklah ada khawatir. Khawfu alaihim falyattaqullah, taqwallah wa yaqulu qaulan sadidan. Sadid maknanya benar. Bukan syadid, tapi sadid. Bukan qaulun syadidun, qaulan sadid. Percakapan yang benar. Tak boleh yang samar-samar. Ya, kalau 2 campur 2 mesti 4 lah, gitu aja lah. Menguntungkan diri sendiri ke, menguntungkan orang lain ke, cakap yang benar, sesuai dengan kebenaran yang sebenar-benarnya. Merah katakan merah, biru katakan biru, putih katakan putih, hitam katakan hitam. Jangan kita tahu benda itu apa? Hitam pamannya. Kita tahu benda itu hitam dan memang betul hitam. Lalu ada orang tanya, pendapat kamu, apa pendapat kamu? Warna benar tu yang semalam kamu nak. Ya, saya menurut pendapat saya, dia tidak putih lah. Oh, tidak putih. Iya. Maksud awak apa namanya? Merah. Saya tak kata merah, tapi saya tak kata tidak putih. Walau apa salahnya cakap yang hitam, kan senang. Jadi orang tak payah buat penafsiran yang ramai kan orang sekarang cakap, dia tahu benda itu hitam. Ditanya apa pendapat Tuhan? Hitam, tidak putih. Ya, jadi orang pun buat tafsir, oh dia kata putih, hitam betul lah, maknanya merah lah. Maknanya biru lah. Maknanya kuning lah. Tengok, akhirnya orang jadi bingung. Wah, kalau dia kata hitam, sudah tak ada orang mentafsirkan yang pelik-pelik. Itu bukan cakap benar. Cakap kelintung tu, ada niat nak kelintung. Itu dilarang oleh agama. Tapi zaman sekarang kena pandai begitu pula rupa-rupanya. Itu akhirnya jadi dah orang penuh suudzon, penuh buruk sangka. Kalau kita tahu benda itu
hitam, cakram hitam. Dan kalau kita tahu benda itu hitam dan orang tanya, jangan kata wallahu a'lam. Jangan. Boleh wallahu a'lam pula. Aja wallahu a'lam, wallahu a'lam. Itu mana tidak berkata yang sadid. Menyembuhkan maklumat yang benar ya mas sekalian. Salah. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lamun. Jangan kamu campur adukkan yang hak dengan yang batil, dan jangan kamu sorok yang benar, yang hak, sedangkan kamu mengetahui sadid itu benar apa adanya. Tentulah bila cakap benar maknanya adalah hati dia kejujuran. Dia tak ada kepentingan sama sekali. Orang bercakap benar tak ada kepentingan. Merugikan diri sendiri, bukan orang lain, menguntungkan diri sendiri, tak, sebab benar. Coba kalau difikir jemaah sekalian, pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat yang ada masalah dengan sahabatnya, berebut hak terhadap satu harta benda, lalu mengadu pada Nabi, dibawa kisnya pada Nabi, dan Nabi sebagai hakimnya. A berhujah, B berhujah, masing-masing mengemukakan hujahnya bagi meyakinkan Nabi sebagai hakimnya bahwa barang yang diperselisihkan, yang diperebutkan itu adalah hak dan miliknya. Malangnya, yang A pandai bercakap, yang B ini kurang reti bercakap. Yang A pandai berhujah, B ini tak fasih berhujah. Setelah masing-masing memberi keterangan pada Nabi sebagai hakimnya, lalu Nabi putuskan barang yang diperselisihkan, yang diperebutkan itu milik siapa. Lalu Nabi putuskan katalah milik A. So A menang dalam kes. Tapi Nabi ingatkan, demi Allah, aku ni manusia, dan kamu mengadukan masalahmu kepada aku, sedangkan aku hanya akan memberikan keputusan berdasarkan maklumat yang kamu berdua sampaikan pada aku. Dan boleh jadi sebagian kamu lebih pandai bercakap dari sebagian lain. Tapi yang betul, yang A ini pandai berhujah, yang B kurang pandai. B tanya, apa alasan kamu B, yang kamu mengaku mengklaim ini milik kamu? Yalah, ini milik aku lah ya Rasul. Itu aja dah alasan dia. Yalah, apa buktinya? Ya buktinya ini milik aku lah. Yang A ini memang bersilat lidah di hadapan Rasulullah. Bukan silat gayung, silat lidah. Bayangkan, kalau silat lidah tu mana cakap dia dah. Wah, bergulung-gulunglah hujung lidah menjadi pangkal lidah jadi gulung. Maknanya nak tunjuk punya pandai. Akhirnya Nabi, kalau begitu kamu menang. Tapi ingat, keputusan aku ini hanya 100% berdasarkan maklumat yang kamu berdua sampaikan. Dan aku nampak sebagian kamu lebih pandai berhujah daripada yang lain, lebih pandai meyakinkan aku sebagai hakimnya. Sebab itu ketahuilah, jika keputusan aku ini tidak berpihak kepada yang benar, katakanlah harta ini aku serahkan kepada yang sebetulnya bukan haknya, hanya karena dia pandai berhujah, jangan kamu ambil. Fa innahu qit'atun minan nar. Itu adalah potongan api neraka. Jangan ambil. Yang dah menangkis tadi, dia duduk termenung. Dia sudah kes, sudah selesai, balik je lah. Dan jika katalah tu balik dan selesai dan B kalah, tak ada siapa yang komplain. Hakimnya Nabi, takkan Nabi itu tidak adil. Sepatutnya tenang, balik aja lah. Kan selama ini berebut juga. Tapi bila Nabi ingatkan, ingat, jika keputusan aku tidak berpihak kepada yang benar,
jangan kamu ambil, itu adalah kitab minan nar. Tadi akhirnya mengaku, benar ya Rasul, harta ini bukan milikku, dia milik saudaraku. Tapi karena aku ini nampaknya pandai meyakinkan kau ya Rasul ini, jadi aku menang. Demi Allah ya Rasul, aku tidak akan mengambil api neraka, aku serahkan pada. Itu namanya qaulun sadidun. Memang merugikan diri sendiri. Dah susah payah bawa kes jumpa Nabi, susah payah berhujah, lalu akhirnya menang pula. Last-last mengaku, benar ya Rasul, ini bukan milikku. Qaulun sadidun. Pahalanya luar biasa nih jamaah sekalian. Dan orang yang mampu bercakap ini, walaupun dari segi zahir merugikan diri sendiri, tapi setan lari pada orang seperti ini. Ma'is bin Malik al-Aslami demikian juga. Datang jumpa Rasul, minta direjam karena terlanjur berbuat zina. Tak ada siapa yang menuduhnya, minta direjam. Dan Nabi rajam dia. Dan juga perempuan kaum Gomidia demikian juga, direjam hingga mati. Apa? Dia ingin cakap yang benar. Nampak merugikan di sini, tapi setan lari, takut. Karena orang yang berani bercakap benar, benar orang yang jujur, orang yang ikhlas. Dan setan hanya takut pada orang yang ikhlas. Itu namanya ikhlas. Tuh, qaulun sadidun. Yang ketiga, ikut Al-Quran, perkataan yang perlu kita pilih. Memang tidak mudah ini jamaah sekalian ya, tidak mudah. Mungkin jamaah lebih tahu daripada saya, kan jamaah ambil jurusan dahulu komunikasi ya. Dulu master komunikasi kan, Pak Bu. Pak Bu master dia komunikasi, jadi lebih mantiknya tinggi. Nah, biasanya orang yang belajar komunikasi mantik dia tinggi. Saya tidak belajar mantik, jadi saya tak tahu. Yang ketiga, masih surah An-Nisa juga, ayat 63. Ini perkataan ketiga yang perlu kita pilih. Kita wajib ada panduan sebagai orang Islam, tidak boleh terikut-ikut. Tidak boleh kita ini diciptakan oleh zaman. Kalau perlu kita boleh menciptakan zaman. Jangan dipengaruhi oleh zaman kalau kita boleh mempengaruhinya. Konon orang yang modern, yakni orang yang boleh menciptakan zaman, bukan yang diciptakan olehnya. Ayat 63, ulaika alladzina ya'lamullahu ma fi qulubihim. Orang-orang itu adalah orang-orang yang Allah mengetahui apa sebenarnya ada dalam hati mereka. Ayat ini cerita munafik ya, sebab ayat sebelum itu cerita munafik. Kepada orang seperti ini ya wahai Nabi, karena Allah tahu apa yang ada dalam hati mereka, fa'arid anhum, berpalinglah engkau daripada mereka. Jangan layan, maksudnya begitulah. Berpaling di sini maknanya bukan ditinggalkan lalu Nabi tak lagi dakwah kepada mereka, tidak. Ya, jangan pedulikanlah. Jangan layan, a'rid. Wa'izhum, sungguh pun engkau mesti berpaling daripada mereka, tapi wa'izhum, hendaklah engkau nasihati mereka. Wa'azah yang iz itu mana? Bagi nasihat. Bagi nasihat, bagi bimbingan. Wakul, dan katakan wahai Muhammad, lahum, bagi mereka, fi anfusihim, dalam hati atau jiwa mereka. Nabi disuruh oleh Allah memilih qaulan baligha. Apa situ makna qaulun baligh? Perkataan yang baligh maknanya sampai kan? Ya, dalam bahasa ini perkataan yang berkesan dalam jiwa seseorang. Kata orang bijak tak tahu apa maksudnya, dia kata, wah orang tu pandai sungguhlah bercakap. Dia tidak bercakap dengan otak, dengan otak apa namanya pendengarnya, tapi dia terus bercakap dengan hati para pendengarnya. Jadi perkataan yang boleh memberi kesan, menyentuh hatinya. Dan Nabi punya kemahiran seperti ini, dipanggil qaulan
balighun. Ada seorang anak muda jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minta izin kepada Nabi untuk berzina. Mengamuk sahabat yang di majlis itu. Sebab ini di tempat ramai ni, majlis seperti ini, Nabi menyampaikan nasihatnya, tiba-tiba ada orang minta izin, jumpa berdiri dan minta izin pada Nabi supaya diizinkan melakukan zina. Wih, ngamuk sahabat yang lain. Oh, bagilah aku tak sopan, macam-macam lah. Tapi Nabi tetap dengan gayanya yang khas sebagai utusan Allah yang rahmatul alamin. Nabi malah suruh sahabat yang mengamuk-ngamuk tadi supaya mereka bagi laluan kepada anak muda ini mendekati Nabi. Tak apalah, kau dekat sini, dekat. Setelah dekat, Nabi pegang kedua belah tangannya. Lalu ditanya, suruh mengulangi apa tadi minta permintaannya. Ya Rasul, ista'dzinli, izinkan aku nak berzina. Boleh ke? Sebab kalau Nabi kata okey, laju. Kalau Nabi tak kata okey, mungkin macam itu mungkin. Nabi tak marah. Nabi terus pegang dan terus tanya, adakah kamu rela jika ada orang lain berzina dengan ibumu? Apa pendapatmu? Apa sikapmu jika ada orang zina dengan ibu kamu? Demi Allah ya Rasul, aku akan menjadikan diriku ini sebagai tebusannya. Maksudnya anak muda tadi rela mati bagi mempertahankan muruah dan harga diri ibunya jika ada orang dah berzina dengan ibunya. Nabi kata demikian juga orang lain pun tak suka ada orang berzina dengan ibunya. Tapi bagaimana jika ada orang berzina dengan kakak perempuan kamu, kakak kamu? Demi Allah ya Rasul, aku rela menjadi taruhannya. Orang lain pun tak suka ada orang zina dengan kakaknya. Nabi sebut setiap perempuan, dengan adiknya, dengan makciknya, dengan istrinya, dengan. Sahabat tadi makin ketakutan. Demi Allah ya Rasul, aku rela. Lalu Nabi kata, demikian juga jika kamu hendak berzina dengan perempuan, maknanya boleh jadi perempuan itu ibu kepada orang, atau mungkin anak perempuan kepada seorang, atau mungkin istri orang, atau dan mereka pun akan marah seperti mana kamu marah. Akhirnya orang itu bersumpah, sahabat itu bersumpah terus, demi Allah ya Rasul, aku tidak akan lagi punya niat itu. Selepas itu sahabat tadi, seperti yang saya katakan hari, Nabi terus letakkan tangan Nabi ini, letakkan di dada sahabat tadi, sampai Nabi membaca Allahumma gfir lahu dzambah. Apa artinya? Ya Allah, ampunkanlah baginya dosanya. Wa tahhir qalbah. Ya Allah, dan bersihkan, sucikan hatinya. Wa hassin farjah, dan peliharalah kemaluannya. Lepas itu menjadi orang yang sangat soleh. Perawi hadis tadi menyatakan, aku tidak pernah tidak melihat sahabat ini setiap waktu ada di masjid. Bukan maknanya kemudian terus buat bilik di masjid, bukan. Kerja biasa, tetapi setiap waktu ada masa di masjid. Ini baik sekali jemaah doa ini. Yalah, kan kita ada anak kita ni hantar keluar negeri, kan, hantar keluar negeri belajar dia jauh, jangan keserban kan. Dah dia orang Selangor belajar di Seremban, luar negeri. Ada yang overseas lagi kan, Langkawi. Apa salahnya selepas ditinggalkan di situ semua tempat okey, dah dapat nak okey, macam mana ni dekat ke kampus dekat, macam mana bank dekat, post office dekat, klinik okey, 7-Eleven okey, minimarket okey, apa ni okey, kalau rasa-rasa ni okey, bus stop okey, semua senang. Nak cari taksi tak masalah. Jangan terus balik itu saja. Khasnya seorang ibu lebih makbul doanya ya. Tolong bacakan ini, ikut sunnah Nabi.
letak tangan kita di dada budak tu, fahami maksudnya, mohon betul pada Allah. Dan jangan sekali, banyak kali pun tak apa. Allahumma ghfir lahu dzambah. Ya Allah, ampunilah baginya dosanya. Kalau anaknya perempuan, Allahumma ghfir laha dzambaha wa tahhir qalbah, dan bersihkan, sucikan ya Allah hatinya. Jangan sampai, jangankan buat nak terlintas buat maksiat pun jangan ya Allah. Tahhir. Taharah tu maknanya bersih, suci. Sebab sahabat tadi dah mula kotor, dah terlintas bergerak dan tapi sekurang-kurangnya dia minta izin tu. Pelik. Macam nak buat apa, nak zina minta izin. Minta izin bukan kepada mufti, Nabi. Wa hassin farjahu, dan peliharalah ya Allah kemaluannya. Doa Nabi mampu. Tapi yang lebih mampu lagi, ketika Nabi bercakap tadi, nasihat Nabi disebut satu-satu tadi, itu namanya qaulun baligh. Ucapan Nabi tadi terus menjunak, kan? Masuk ke dalam lubuk hati dia. Itu yang hatinya tergetar sekali sebut marah pemuda tadi. Sebut satu-satu perempuan makin marah. Nabi nampak kemarahan dia. Bagaimana padamu jika sekiranya orang berzina dengan makcik kamu, dengan kakak dan ibu? Marah anakmu. Marah itu mana hati dia dah tersentuh. Demikian juga akhirnya subhanallah, masya Allah, astagfirullah. Ketika hati sudah reda, sudah lembut, itulah perkataan balik. Dan Quran ni semuanya ya mas sekalian, dalam ayat Al-Quran ni semua perkataan dia balik belaka. Iaitu hati Umar yang membatu. Hati Umar yang membatu setelah membaca sendiri Al-Quran yang waktu itu belumlah sebanyak mana. Karena ayat Quran ni qaulun balighun, bukan sekadar ma'rufun saja, itu juga baligh. Hati Umar yang membatu boleh mencair jadi ais, yang panas boleh sejuk. Balik tu mana terus kepada. Itu memang susah lah yang tadi. Itu ilmu komunikasi yang luar biasa. Biasanya mungkin pakar-pakar motivasi, itu memang pandai lah menggunakan kalimat yang boleh membuat orang boleh mendengar tu terus ikut. Bagus sekali. Dan itu perlu dipanggil qaulun balighun. Tapi sebenarnya boleh dipelajari. Contoh, kalau kita sebagai orang tua kepada anak, ya peganglah contoh macam Nabi. Sekali nasihat sentiasa dipegang tangannya atau letakkan tangan kita di bahunya. Jangan nasihati anak, jarak kita dengan anak itu 10 meter, 25 meter kan. Kita di bawah, budak di atas. Weh, kau cepatlah, tak dengar. Iya dah. Itu bukan menasihati, itu membebel. Setelah tak berubah juga, kita pun menyesal. Macam mana lah, kenapa yang lagi aku nak buat lagi? Macam-macam dah buat, tapi budak tak juga berubah. Dah macam-macam ikhtiar dah. Hari-hari aku cakap katanya. Bayangkan, dah memang dah lebih daripada cukup lah. Dulu bibir saya tebal, sekarang nipis. Tu mana dah nak tunjuk macam mana punya apa, ikhtiar lah. Ya, dia bukan nasihat lah, dia membebin macam mana nak pegang tangan dia. Pilih kaulan yang balighun. Diajak supaya budak terus sampaikan rumah. Bayangkan ya, kalau dalam percakapan seperti ini, tak kira kita dengan saudara kita, dengan anak kita, dengan orang lain, dalam sahabat, dalam pertubuhan, dalam NGO, dalam kelas, dalam perniagaan. Yang paling susah untuk yang ini dalam berpolitik. Memang susah. Sekejap lagi tengok nanti bila dah lonceng kempen dibunyikan.
Bukan qaulan sadidan, qaulan syadidan. Syadid mun mana dahsyat. Oh, bukan. Susah. Jadi setan tepuk tangan. Jadi bila tepuk tangan, apa yang ada? Keberkatan tidak ada lah ya mas sekalian. Keberkatan tidak ada. Seterusnya surah Al-Isra. Tadi berapa ya? Sudah berapa ya? 3. Nah, sekarang yang keempat, surah Al-Isra. Tadi saya katakan ini tipu daya, ini langkah setan. Setan langkahnya yang ini menimbulkan pergaduhan, percakaran hingga peringkat perang, yang kadang-kadang berpunca daripada salah cakap, menggunakan bahasa yang tidak kena, yang tak tepat sama sekali. Wa'iyadzubillah. Lihat surah Al-Isra 17 ayat 23. Ini anak dengan orang tua. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Dan telah memutuskan oleh Tuhan engkau, dan Tuhanmu telah memutuskan, janganlah kamu menyembah illa iyyah, melainkan akan Dia Allah. Pertama, wa bil walidaini ihsana. Yang kedua, dan Allah telah putuskan dengan kedua ibu bapa hendaklah berbuat ihsan. Baik. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Jika benar-benar salah seorang dari mereka berdua atau kedua-duanya telah mencapai umur dewasa. Kibar dewasa artinya tua. Salah seorang daripada mereka berdua atau keduanya dah menginjak umur tua, dan indaka, ia ada di sisi engkau, mungkin duduk serumah, mungkin duduk sekampung. Maklum anaknya masih ada. Allah kata fala taqul lahuma uff. Jangan engkau berkata kepada keduanya uff. Uff ni kalimat yang menunjukkan, yang memberi mesej apa, bahawa dia tidak menyukai kepada orang tua. Terserahlah apa saja, ah ke, ih ke, cis ke. Walaupun uff tu mungkin tak sebenarnya kalimat ah. Kalimat itu mungkin kalimat thayyibah. Katalah umpamanya astaghfirullahalazim, itu kan kalimat thayyibah Astaghfirullahaladzim maknanya aku mohon ampun pada Allah. Mulia tu kalimat tu. Tapi karena diucapkan dalam suasana, dalam konteks hati anak tadi bengkak pada orang tua yang buat salah, apa ni ma? Astaghfirullahaladzim. Itu pun dikira uff. Jadi uff ni tak semestinya ah katanya. Apa betul si anak tadi sedang minta ampun pada Allah? Atau sedang melahirkan kebengkekan hatinya? Kan? Dia sebenarnya sedang menyatakan kebengkekan hatinya tu. Hanya diungkapkan dengan astaghfirullah, bukan betul-betul minta ampun pada Allah. Itu pun uff juga. Jangan. Apalagi kalau selain astagfirullah, lagilah ketara sangat. Pada tak puas hati dengan bapaknya, dengan berkandingnya. Apalah benda pilih. Wih, lagi lagi tak boleh. Pilih. Wala taqul lahuma uff, janganlah kamu berkata uff. Wala tanharhuma, dan jangan kamu hardik keduanya. Jangan kamu, makna yang lebih tepat sebenarnya, dan jangan kamu tong sampahkan keduanya. Ingat, nun ha ro kan rudutnya. Tanhar tu nurut dia nun ha ro. Dalam bahasa Arab manharoh, sajadah sujud, masjid tempat sujud kan. Katabah menulis, maktabah tempat menulis macam library tu, apa saja tempat belajar. Naharo dengan manharo. Manharo tu tong sampah. Manharo tu maknanya tong sampah. Jadi naharo tu membuang sesuatu
karena dinilai dah tak ada harga dia, macam sampah. Jadi wala tanharhuma, bahasa yang mana yang tepat sebenarnya, dan jangan kamu tong sampahkan keduanya. Subhanallah, anak senang lenang, tak kurang apapun, mak bapak hantar ke Sri Kenangan. Nama rumah tu Sri Kenangan. Akhirnya duduk dengan kawan-kawan yang sebaya dengannya. Di sana ada banyak kawan mak, semua sebaya dengan mak. Jadi kalau tak apa, borak tu tajuk dia sama. Tapi bila sampai sana, karena semua tu dah berumur, nak cakap pun malah jadi duduk pun cuma tengok. Betul Pak Abu. Tak jauh daripada rumah saya kat Melaka tu. Saya selalu kalau balik kampung jogging. Lalu depan tu dah saya pernah singgah dia tu. Saya kasihan duduk. Saya tengok Pak Cik tu duduk bertiga tapi tak cakap apa-apa. Telepati Ustaz. Telepati. Oh, bukan telepati. Wah, maknanya belajar ilmu tinggi situ. Minum kopi kat luar, hadap taman. Cantiklah kawasan ni, memang cantiklah kalau orang macam kita yang masih sihat duduk di tempat itu, seronok. Tak seronok macam mana. Rumahnya cantik, rumah kayu, kebun dia luas, pokok nanti. Tapi kerana semua pun dah jangan nak bergerak, nak bercakap pun jadi kalau duduk bertiga, saya perhatikan sambil minum tu semua diam. Apa agaknya diborakkan ya? Tak borak rupanya. Dan rupanya tak semuanya, tak ada keluarga ya. Ada yang pun, ada juga saya ada, anak saya ada, tapi tak apalah. Tak nak susahkan anak. Saya tidak tahu sama ada maksudnya tak nak susahkan anak atau mungkin anak tak mau susah dengan aku. Mungkin begitulah maksudnya. Jangan la tanharhuma, dan jangan kamu tong sampahkan keduanya. Wa qul lahuma qawlan karima, dan katakan pada mereka sebagaimana ucapan kariman. Macam tu. Lah. Quran tu. Lah, itu Quran tu. Dan katakan pada mereka sebagaimana ucapan karimah. Ya. Mulia atau maksud karimah itu sesuai dengan kayak contoh begini ya. Kalau orang tua itu berbuat salah, memanglah salah kena tegur. Silap kena betulkan. Tapi pastikan anak menggunakan kalimat yang janganlah menegur orang tua seperti mana cikgu disiplin panggil pelajar yang melanggar disiplin. Seperti lagaknya cikgu disiplin bagi nasihat pada murid yang langgar. Ya marahlah, itu mana orang tua tidak merasa dimuliakan. Menegur orang tua jangan menggunakan kata seperti mana layaknya cikgu. Kita tak boleh berlagak macam cikgu. Pilihlah perkataan yang dengan perkataan itu walaupun orang tua tadi salah dan kita tegur, masih merasa dihormati, dimuliakan, disanjung oleh anaknya. Walaupun dia ditegur. Sebetulnya mak tak perlulah mak tadi letak kat sini mak, sebab ini mak, ini ubat. Ubat ini, lalu ubat ni hanya untuk luaran aja, bukan boleh diminum ni mak. Ubat ini iaitu untuk obat kurap. Yang ini obat kurap, yang ini obat kudis, yang ini obat kayap, mana semua adik-beradik itu. Jadi tak boleh ini mak, jangankan ini sebab ini racun. Tapi mak sudah letak dekat dengan gula, dengan Ajinomoto. Ini pula dengan sirap. Kan kalau cucu sila ambil, oh ya, jadi tak apalah mak, tapi tak apalah. Mungkin mak tak lain kan itu deh, nak letak sini. Jadi orang tua pun tak rasa dengan mak nak bunuh cucu ya, nak bunuh cucu. Ini kurap ini obat kurap memang. Letaknya dekat sirap gula ni. Ini betul lah, ini minuman cucu. Cuma ini nih, Ribena ni, ini kurap. Kalau budak silap pun, mana tu ni? Katanya. Orang tua pun, mana ya? Jangan seperti cikgu disiplin. Janganlah pegawai penguatkuasaan seperti mana lagaknya pegawai penguatkuasaan menangkap pati. Itu memang kerja dia macam itu, kena tegas. Kan?
bagi kuat kuasa kan, tangkap parti, pendatang asing tanpa izin. Memang memanglah qaulan karima. Sehingga dengan ucapan itu, walaupun orang tua tadi salah, masih merasa walaupun mungkin mak bapaknya mungkin ialah buta huruf, tak kenal huruf kan? Anaknya pula sudah menjadi orang yang sangat hebat, tapi masih merasa orang tua tadi masih luar biasa. Setan hanya geleng-geleng kepala tengok anak yang seperti ini. Percayalah, lari selain dia. Walaupun baru pindah rumah dan rumah tu belum bagi asap, kita sudah lari. Kan ada bayang kasih asap punya rumah. Housewarming. Manalah saya ngerti housewarming, saya tahu kasih asap itu. Tak perlu langsung lari sebab Masya Allah. Wah, kan setan suka macam tegur bapak juga tu. Ini kalimat sangat penting ya sekalian, jangan diambil remeh. Nabi kata, siapa yang benar-benar iman pada Allah dan iman hari akhirat, cakap yang benar, khair. Kalau tak boleh diam je lah. Kalau tak boleh diam. Itu yang keempat, yakni qaulan karima, merasa dimuliakan. Itu kena belajar memang ya. Kena belajar. So, maknanya sangat dalam ya. Saya hanya menjelaskan secara sepintas lalu sahaja. Kemudian yang berikutnya, yang kita disuruh mengutakan dengan kalimah apa? Masih dalam surah Al-Isra, ayat selepasnya. Kalau tadi 23, ini 28. Al-Isra juga. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Ini ceritanya tentang apa nih? Tentang bersedekah kan? Jadi bila kan dalam ayat 27 tu cerita dia bila ada apa tu? Orang kita suruh bersedekah kan? Suruh bersedekah tetapi tidak boleh mubadir. Kemudian jika kita masa itu tak mau memberi atau tak boleh memberi karena alasan-alasan yang syar'i, ketika kita tidak memberi itu, wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, dan jika benar-benarlah engkau hendak memalingkan diri daripada mereka, ada orang susah datang pada kita minta bantuan, tak tahulah bantuan apa. Malangnya masa itu mungkin kita tak mampu nak membantu, tak mampu nak membantu karena alasan-alasan yang tertentu. Dan pada masa yang sama, ibtigha'a rahmatin min rabbik, kita masih mengharapkan akan rahmat Allah suatu hari. Tak apalah, mungkin hari tak boleh, tapi dengan sangat kecewa sekali saya tidak mampu membantu, tak boleh bantu awak sekarang ini, tak boleh tolong, tapi saya berharap dan saya akan berusaha, mudah-mudahan suatu hari Allah akan beri kelapangan dan boleh membantu awak. Ufakul, katakan kepada orang yang datang minta bantuan, yang kita sedang tak mampu memberi bantuan ini, qaulan maisuron, perkataan yang apa di situ? Mudah. Maisur itu mudah, jangan berbelit-belit. Jangan begini ya, sebenarnya bantuan yang awak tu saya tahu. Tapi tahu tak, sekarang dunia sedang mengalami krisis. Bahwa di Amerika pun sedang mengalami satu defisit belanjawan yang cepat. Dan Eropah Timur sedang bergolak. Orang tu, aku ni minta bantuan wang ringgit, 100 ringgit nak hantar anak untuk belajar. Dia cerita krisis Eropah Timur, Eropah Barat. Dan menurut penganalisa ekonomi, bahawa dalam tu jadi memandangkan sekarang apalagi inflasi dan nilai ringgit pun boleh jadi tak begitu stabil. Dan kebetulan pula saya pun ada orang tu pun, apa
Wah, ni nak cakap ni cerita Eropah Timur, Eropah Barat, Eropah Tengah, Asia Barat. Yang mudah difahami. Oh iya, sebetulnya saya tahu, iya. Walaupun dia tak dapat bantu saya dengan penjelasan itu, saya faham. Ya, terima kasih Cik, terima kasih banyak. Pilihlah perkataan yang mudah difahami oleh orang dalam itu. Yang dengan yang mudah itu dia tidak kecewa dan dia tidak bingung. Sebab begini ya, kadang-kadang nasihat kita mungkin baik, tapi orang tu mungkin malah bertambah kecewa. Begini je lah, awak ni susah, tak apalah, sabar je lah. Innallaha ma'as-sabirin. Kalau kamu sabar, Allah ni bersama orang yang sabar. Orang tu pun, apa pula kalau suruh itu, aku dah tahu lama, katanya. dah tahu lama. Jadi memang tidak mudah ini untuk kaulan Islam, sebab saya mesti ada kemahiran, ada tersendiri, dan perlu belajar, Jadi kita sekarang ini tidak mudah, perlu belajar, usaha untuk terus mempelajarinya. Ini yang disuruh yang disuruh. Dan yang terakhir, yang ke-6, surah 33 ayat 32. 3332 Al-Ahzab. Tadi sudah ke? Belum. Al-Ahzab. Tadi sudah. Dan ma'rufan sudah kan? Oh, dan ma'rufan sudah. So maknanya memang ada 5, aku pula jadi 6 pula. Mandai. Yang azab tu kaulan ma'rufan tadi kan sudah. Ya, sudah dah tu. Sudah 5 sahaja, bukan 6. Ada yang lain tetapi yang tidak disuruh. Contohnya qaulan aziman, qaulan thaqilan, ada dalam Quran. Perkataan yang agung. Tapi dalam Al-Quran, qaulan aziman, kalau kata yakni seperti mana tu? Orang yang contohnya yakni berkaitan dengan tuduhan orang kafir, musyrik, yang tuduh Allah ni punya anak. Nasrani kata Allah ada anak, Yahudi kata Allah ada anak, orang kafir Makkah tuduh Allah punya anak. Tuduhan manusia yang menuduh Allah punya anak, tuduhan ini Allah kata qaulan aziman, satu ucapan yang sangat-sangat dahsyat keburukan dia. Itulah maksudnya. Ini tak boleh. Ini tak ada termasuk yang saya maksudkan tadi. Jadi yang berkaitan dengan ayat yang terpelajari bahawa syaitan laknatullah alaih, bahawa syaitan laknatullah alaih nak menimbulkan permusuhan, pergaduhan, termasuk di antara tipu daya, itu termasuk di antara fitnahnya, itu dia masuk di antara khutuatnya, langkah-langkahnya, yakni dengan cara tu menyuruh kita untuk bila bercakap dengan percakapan yang kalimat yang tidak menepati syarat yang 5 tadi, bukan kalimah yang 5 tadi. So dalam Al-Quran hanya ada 5 itu yang kita disuruh melakukannya. Qaulan ma'rufan, qaulan sadidan, qaulan balighan, qaulan kariman, qaulan Quran maisuran, dan lagi satu ada satu qaulan layyinan, lagi satu qaulan layyinan. Surah Taha kurang satu. Pasal saya ingat dulu rukun iman ke rukun Islam, rukun iman kan, rukunnya rukun iman. Saya diingatnya video tentang qaul tu iman, Islam, iman. Oh, iman. Maknanya 6 lah. Surah 20 ayat 44. 44. Ini yang kita disuruh. Allah perintahkan kepada Musa dan Harun
Bermula pada ayat 42, idhab anta wa akhuka bi ayati wa la tanya fi zikri. Wahai Musa dan Harun, pergilah engkau berdua dan saudaramu, pergilah engkau dan saudaramu dengan membawa ayat-ayatku, dan jangan kamu berdua lupa akan peringatanku. Idhaba ila fir'auna innahu tagha. Pergilah engkau berdua wahai Musa dan Harun pada Fir'aun, sesungguhnya Fir'aun itu tagha. Dakwahkan, sampaikan risalahku. Pesanan Allah, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Katakan oleh kau berdua kepada Fir'aun dengan perkataan yang lemah lembut. Ingat, Musa, sungguh pun Fir'aun itu musuhmu dan musuhku. Dia itu raja, dia itu ada pengikut yang setia, dia itu dimuliakan oleh rakyatnya. Sungguh pun dia itu musuhku dan musuhmu. Cakap lemah lembut, jangan cakap menggunakan kalimat yang menyakitinya. Ini tidak mudah ya, sebab menasihati orang yang sejahat Fir'aun dengan kalimat lemah lembut itu bukan kerja yang mudah. Kalaulah Allah katakanlah, wahai Musa, engkau ini kekasihku, engkau ini utusanku. Fir'aun pula musuhku dan musuhmu. Kau jumpa dia, kau lanyak dia. Itu senang faham. Kau lanyak aja dia. Terserahlah kau nak buat apa, kau pergi lanyak. Senang kita faham sebab memanglah dia musuh Allah. Tapi Allah kata ingat, walaupun dia musuhku, musuhmu, dia itu raja, dihormati oleh rakyat, bahkan disembah oleh sebagian pengikutnya. Qaulan layyinan, qaulan layyinan. Jadi 6 perkataan yang bila kita mampu mengamalkannya dalam kehidupan sehari, dalam kita berkomunikasi dengan seorang, tak kira di mana lah, dari siapapun. Kan sekarang dah macam dah itu dah, kita pun merasa keperluannya kan. Bagaimana seorang juru jual. Coba kalau seorang juru jual tidak menggunakan, tidak pilih satu di antara 6 tadi, pilih yang qaulan aziman. Kenapa aku? Hege masuk. Kalau nak beli cepat sikit, kalau tak balik. Kawan baru buka kedai, buka pintu dari, nak beli ke tidak? Nak tengok-tengok, payah balik. Ya dia juru jual kan kena mesti tak tahulah, mesti satu daripada itu kan. Atau siapalah, mungkin duduk atau di bank, yang duduk bagian depan tu kan, yang ada counter yang melayan orang, atau mungkin pegawai kan, ada customer datang, atau siapa sajalah. Bahkan mungkin kalau ada orang katalah pergi bisan dengan bisan, calon bisan maksud saya, mesti cakapnya elok-elok kan. Kadang-kadang berpantun pula tu. Yang berpantun tu tak tahu. Masuk dari 6 tadi yang mana yang berpantun tadi? Dan yang cakapnya berbunga-bunga pantun, yang mana dari 6 tadi? Pasti. Dan itu Masya Allah diperlukan. Hampir setiap kita memerlukannya. Khasnya bagi orang-orang tertentu yang memang kerjanya begitu, kan mesti di. Tetapi Islam tidak hanya menyuruh kita melakukan tadi hanya semata-mata karena tuntutan kerja. Tapi Islam maukan kita ia menjadi akhlak. Maknanya janganlah hanya menggunakan 6 perkataan tadi semasa bekerja. Selagi tak bekerja, dah tak boleh lah. Hanya sopan semasa bekerja, tidak, itu tak boleh. Ya, ketika terbang, dilayannya lah semua penumpang. Tersenyum memanjang yang melayani. Makcik nak apa nak ni? Makcik muntah ya? Tak apa. Makcik muntah. Naik kapal terbang muntah-muntah. Tak apa, ngantuk ya, carikan bantal, dilap. Tak apa dah. Ya mesti ramah kan? Ya, dan bekerja. Turun aja, landing, jumpa dah kaunter immigration. Lain kali tak payah naik ke batang makcik. Susah banget. Baru sama di kantor dah. Lain kali kalau mereka pertama bawa plastik. Susah. Wah, tadi bukan main memanjang senyum dia.
Nah, ini tak dapat pahala, ini pura-pura. Ini bukan akhlak namanya. Akhlak itu yang sudah mentunang dalam jiwa. Itu hanya tuntutan kerja. Itu penat, walaupun sopan santun, masa kerja balik mesti stres. Kenapa stres? Karena sopan santunnya hanya pura-pura tuntutan kerja. Bila dah tak kerja, habis. Islam tidak mengajar begitu. Terus ke dalam jiwa dia. Begitulah sikapnya. Seorang Islam ini tidak double standard ya mas sekalian. Jadi yang double standard jadi stres. Wah, masa bekerja walaupun 8 jam senyum. Sebab kerja dia menuntut ia senyum. Mak duduk depan kan, ini jadi apa boleh saya tolong. Balik aja. Kita pilu. Sedihnya lah. Itu belum sampai rumah. Sampai rumah mungkin mak bapak minta layanan pun. Maknya demam pun tak apalah, mak jalan sedikit ke hospital lah, mak tu depan hospital tu. Ada taksi banyak. Mana ada akhlak? Sebab itu yang saya maksudkan tadi, dia bukan sekadar memenuhi tuntutan kerja, bukan, tapi akhlak. Barulah setan lari. Kalau sekadar hanya memenuhi tuntutan kerja, setan tak lari. Dia tidak takut. Cantik ya Islam, sangat cantik. Halus sekali setan. Sebab itu jaga baik-baik tadi dalam surah Isra yang dikatakan oleh Allah, supaya Allah berpesan pada nabinya, supaya dipanjangkan pada kita, liyaqulu, hendaklah berkata allati ya ahsan, terbaik. Alasan Allah karena setan, bila kita tidak mengikuti perintah Allah tadi, setan akan menimbulkan pertengkaran, pergaduhan, percakaran, hingga peringkat berbunuh sama sendiri. Yang kadang berpunca daripada percakapan, tuduhan, dan macam-macam lah, dan macam-macam. Waliyadzubillah, tu'manubillah. Lihat sajalah negara bila nak perang. Amerika dahulu perang dengan Irak dengan, tengok surat kabar hari, tengok CNN hari ini. Bukan semua dengan bahasa-bahasa yang memang penuh dengan provokasi. Ya, akhirnya gaduh. Akhirnya gaduh. Tidak pandai, sebab memang itu disengajakan. Waliyadzubillah, tu'manubillah. Berlindung pada Allah SWT, supaya Allah jaga diri kita daripada tipu dan iblis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.